Co znaczy łastiwoczka? W języku łemkowskim to słowo oznacza ptaka, jaskółkę. Taką nazwę wybrał łemkowski zespół pieśni i tańca z Przemkowa. Tworzą go 3 pokolenia Łemków, którzy zamieszkują obecnie tereny Dolnego Śląska. Zespół stawia na autentyczne odtworzenie łemkowskich pieśni oraz tańców ludowych. Stworzył inscenizację oczepin i wieczoru kawalerskiego. Łastiwoczka obchodzi w tym roku jubileusz 25-lecia. To właśnie w tym zespole swoje pierwsze sceniczne kroki stawiali Igor Herbut i Adam Choroszczak, twórcy zespołu Lemon. W ślad za Łastiwoczką podąża dziecięca grupa o nazwie Łastiwczata. Dzieci i młodzież niczym jaskółki niosą nadzieję na odrodzenie i rozwój łemkowskiej kultury.